How does one create a better tomorrow? At Nature Bio Foods, it begins with making the best possible organic products in the nicest possible way. 25 years since its inception, the company has become a global leader in providing authentic organic products to the world while creating a holistic, integrated and sustainable business model that supports over 75,000 farming families. Fairtrade trains and supports farmers to go organic to increase the value of their products and protect their local environment. 2005 के पहले हम लोग मोटे धान की खेती करते थे। मोटे धान में जो सस्ता बिकता था और कम पैसा मिलता था। जब 2005 में कंपनी आई तो हम लोगों को बासमती के बारे में बताया गया कि जैविक खेती करो, तो उसमें पैदावार जब अच्छी होने लगी तो हमें अच्छा रेट मिलने लगा, तो बासमती से उत्पाद हम लोगों का ज़्यादा हुआ। Fairtrade Premium is an extra amount of money received by Fairtrade farmers and workers on top of the price of the product which they can invest in improving their business or projects of the community's choice, such as education, housing and protecting the local environment. Nature Bio, which received Fairtrade certification in 2011 for its produced basmati rice, has also been utilizing the Fairtrade Premium Fund for livelihood improvement and community welfare programs. Its producer welfare organization, Fair Farming Foundation, is committed to improving the lives and livelihood of communities that depend on farming. For the paddy farmers in Bahraich, Uttar Pradesh, life used to be a string of woes because of poor yield and fluctuating paddy prices. Their issues ranged from undulating terrains to a lack of access to farming implements and inputs. हम लोग ऐसे खेती करते थे, ऊंची नीची जमीनें थी, कहीं जल भराव हो गया, कहीं पानी नहीं है। बैल में जो है हल चला के खेती करते थे, कोई संसाधन थे नहीं, उपज भी नहीं होती थी, किसी तरीके से जीवन यापन होता था। But Fairtrade certification and access to Fairtrade Premium Fund have helped them take significant decisions related to their livelihood. What drives these decisions is the emphasis on climate-smart practices that can equip them to adapt to changing weather patterns amidst depleting natural resources. For instance, the issue of undulating land was addressed by adopting climate-smart laser land leveling technology. Manoj Pandey, a farmer who benefited from this activity, says that his land is now even, which means irrigation water reaches every part of the field with minimum waste from runoff or waterlogging. लेजर लेबलिंग से 30 से 40% पानी की बचत हुई, बिजली की बचत हो गई हमारी, कई तरीके की बचत हुई और रोपाई में भी बीज कम लगता है। सबसे बड़ी चीज़ है, हम लाइन से रोपाई करते हैं, समतल होने की वजह से लाइन से रोपाई करते हैं, तो इसमें बीज भी कम लगता है, कीट भी नहीं लगते हैं। Setting up of farmer knowledge centers has helped the farmers switch from conventional farming to eco-friendly techniques to bring about sustainable changes in the environment. कंपनी के जो स्टाफ हैं, इन लोगों ने सिखाया हम लोगों को खाद बनाने की, दवा बनाने की, केंचुए खाद बनाने की। कच्चा गोबर हम लोग ऐसे डाल देते थे खेत में, उसमें कीट उत्पन्न हो जाती थी। इन लोगों ने बताया कि उसकी लेयर बनाइए, पानी डालिए, हरा पत्ता डालिए, उसके ऊपर कूड़ा डालिए, जो फसल का अवशेष हमारा बचता है उससे हम लोग सब खाद बना लेते हैं। तो हम लोग जैविक रूप से अच्छे ढंग से खेती करने लगे, अच्छा पैसा मिलने लगा। एक धान जैसे मान लो 1500 में 1500 में बिकता था, हमारा 4000 में बिकता है, 4000 रुपये कुंटल बिकता है, तो हमें 3 गुना ज़्यादा पैसा मिला ना। A significant part of agricultural activities rely on women who also take up the role of managing their complex households. But widespread restrictions and negative perceptions around menstruation contribute to strong gender disparities in health and education. To address these disparities and help women lead healthy lives, menstrual hygiene management training was provided through the Premium. Preeti, a community mobilizer, organizes trainings to explain to women and girls the necessity to use menstrual hygiene products. यहाँ
पर महामारी की समस्याएं इस तरह थी कि जैसे कि औरतें बहुत परेशान होती थी, उनको बीमारियां होती थी। कोई बता रहा था कि हमारे बच्चेदानी का कैंसर हो गया है, कोई बता रहा था मेरे इन्फेक्शन है, कोई कुछ बताता, कोई कुछ बताता, किसी को मतलब दर्द होता। हर तरह से वो पूरी तरीके से बीमार थी। फिर जब हम यहाँ पे आए, सबसे पता चला हमको, फिर हमने सबको सजेशन दिया कि आप लोग जो है सैनिटरी पैड यूज कीजिए। फेयरट्रेड प्रीमियम में इन महिलाओं को इनका जीवन बेहतर करने में मदद तो बहुत मिली है, क्योंकि कुछ महिलाएं ऐसी होती हैं जो गरीब होती हैं, जो अफोर्ड नहीं कर सकती हैं पैसे कि वो अपना मंथली ये सब पैड ला सकें। और कुछ महिलाएं ऐसी होती कि शर्म और संकोच के कारण मार्केट तक नहीं जाती हैं। कुछ महिलाएं ऐसी होती कि बताती ही नहीं है कि मुझे कोई प्रॉब्लम है। तो जब हम घर घर उनके ट्रेनिंग करते और उनको देने लगे या उनके घर घर पहुंचाने लगे, इससे उनको इस कंपनी ने पूरा सहयोग किया हमारा। हम इससे इसलिए खुश हैं क्योंकि हमारी कमाई भी इसमें हो रही है और हम जो घर घर में जा के बता रहे हैं और दूसरों से मिल भी रहे हैं, उनको स्वच्छता के बारे में भी बता रहे हैं। जब हम खुद स्वस्थ रहेंगे तो हमारा परिवार भी स्वस्थ रहेगा, परिवार स्वस्थ रहेगा तो आगे की पीढ़ी भी स्वस्थ रहेगी। As dusk set in, darkness used to crawl into the villages, bringing life to a standstill. But not anymore. Solar street lights installed with the support of Premium have ensured safe and environment-friendly clean power. 6 से 6 का समय रहता था, 12 घंटे का। इसके बाद हम कोई काम नहीं कर पाते थे। दरवाजे पे दरवाज़ा सूना हो जाता था, हम लोग घर पे चले गए। अंधेले में कौन बैठता है, और अंधेला तो आदमी को कष्टदायक रहता ही है। फिर जब ये लाइट लगी तो हमारे यहाँ मतलब 9 बजे तक जो 3 वर्किंग टाइम था, जो कार्य करने का समय था, वो 3 घंटे बढ़ गया शाम को। While the Premium was able to address issues related to livelihood and the health of communities, the farmers realized that the next step was securing the future of their children through quality education. Mamta Gupta, a headmistress, says that the decision to renovate the government school by using the Premium Fund has generated a renewed interest in children for learning. इस स्कूल में जब 2018 में मैं आई थी, उस टाइम में बच्चों के जो शैक्षिक एक वातावरण होता है वो यहाँ पर नहीं मुझे लगा था। इनरोलमेंट बहुत डाउन था यहाँ का, तो उस चीज़ को फोकस करते हुए हमने यहाँ पर वो सारी चीज़ें लाने का प्रयास किया, जिसमें हमको फेयर फार्मिंग फाउंडेशन, जो आपके LT फाउंडेशन करके भी है, तो उसने हमें बड़ा सहयोग दिया। MDM के लिए ये डाइनिंग टेबल का होना, सुलभ शौचालय का होना, हाईटेक और सांस्कृतिक मंच का होना, वाटर प्यूरीफायर होना, कंप्यूटर एजुकेशन के लिए कंप्यूटर हमारे पास उपलब्ध कराए गए, कंप्यूटर टीचर हमें दिया गया। ये सारी चीज़ें जब इस स्कूल में हुई तो उसके बाद यहाँ पर पब्लिक का विश्वास भी बढ़ा और एडमिशन बढ़े, और आज एडमिशन 18 से हमारे पास 2022 में 250 बच्चे यहाँ पर इनरोल्ड हैं। I want to become a dancer. मैं क्रिकेटर बनना चाहता हूँ। I want to become an actress. मैं सिंगर बनना चाहती हूँ। The producers of Nature Biofoods no longer yearn for a better tomorrow because they know that it's their shared responsibility. A responsibility they have been undertaking through optimum utilization of Fairtrade Premium funds for addressing numerous causes. They are the true change makers.